Khrista temeim salem ajak dangi abener. Dimapur Ao Baptist Arogoi kü nem iba maongka agütsüba asoshi kanga dang pelar. Tanü ni asenok den konger, Japanese nunger indang konger, shiitake ta aser ka indang, koma tsünütsüngpongtsü ibaji ni tanü asenok den demonstrate sa sayutsü. Aji masüdang ni iba konger indang ya rasa tatsüka shiner. Shiitake ta asüba ya, shi ta asübaji sülem, oak ta English agi ajar, iba dang ya ajar, ta aser take ta asüba ya konger, mushroom. Anungji oak mushroom mesüra bang sülem süng konger ta ajatsü akok. Aser iba ya Japanese nungerbo küm 200 jang tema nungi tsünütsüngponga arur, aser Western countries nung odang küm 50-60 shi ka nungi practice arur, aser asenok India nung iba ya tanü asüng tenzüka odagi. Ano Nagaland aser North East nung iba tsünütsüngpongtsü ya India nung iba asenok North East ya sa tajungtiba lir. Kechiaser asenok temokong climate lir aser natural resources ta asünung süng, ibaji asenok den peria lir. Aser asenok sülem süng aser süngsa süng, item ya asenok jaka Patkai Hills aser Indo-Burma border yangi peria dang lir, anungji asenoki iba ya kanga junga tsünü nung ajungtsü. Aser iba venture ba yabo tanga India la nungi asenok den compete mesütettsü. Anungji asenoki temulung agütsü iba practice ya inyakdi, aser iba konger ajanga temang nung teyari anguba aika dang lir, scientific journals ajanga nenoki internet nung angutsü, diabetic, blood pressure, cancer, item ajak atema mozü tajung ka lir iba kongi. Aser taste ja kanga dang tajung lir. Anungji ni tanü asenok den mapang tatsüka agia iba konger ya koma tsünütsü ta asüba demonstrate südi. Tang asenoki shiitake mushroom ya demonstrate sa angazükdi. Tamasa asenoki koba süng amshitsü ta asünung ashiba ama oak wood ta asünung sülem süng, mesüra bang chestnut ta asünung süngsa süng, aser ongpang sülem ta itemji amshiteter, aser ibaji asenok Nagalima nung peria lir. Aser ibaji asenoki amshitsüba atema süngji branch cutting, mesüra bang tree pollarding ta ajar, talisa asenok Chakhesang aser Angami nungeri pa 3 feet ta nung süng leper külen takalenji süng atsüktsü atema amshir aser yutsü nung süngji mesü branch aika dang adoka adoker küm ishika tsüngda. Ta asüba jagi forest regeneration aser. Anungji asenoki deforestation masü saka forest regeneration activity baji dang inyaka iba süng ya amshitsüla. Season koba nung aleptsü ta asünung October nungi shir March tashi nung nai süngji leptettsü. Aser süng leper sülen anogo 1 nungi anogo 60 tashi nung nai pa indang metsüji süng nung ya inoktettsü. Aser pa ya temokong jaka ta asünung Dimapur dak alaker tanga district ajak nung iba ya tsünütettsü. Kechiaser pa up to 28, 9 degree tashi nung pa ya fungus ji junga ainer. Aser kodang 20 degree Celsius südi idangji dang pa apunger. Tamasa asenoki drilling machine, iba ya 10 mm drilling bit lir, aser inch 1 tarok süng nungji perpoktsü, aser tapok ababaji inch 4 gap lia tapok abatsü. Ni asenok den demonstrate südi. Yamai alitsü. Ta aser Ano inch 4 toktsür next line ji tapok abatsü. Yamaji süng ya ajak maketa tapokji abatsü. Tapok par sülen asenoki pa indang metsüji iba ya lir. Süng nung dang shitaki mangrangbaji ya lir. Anungji iba ya dang asenoki tapok nungji nemoktsütsü. Aser hammer agi angentsü. Iba ya glass, window glass putti lir, aser iba yagi pa tapok ya nebanga yutsütsü. Kechiaser mopung aser tzü maitsü atema. Yamai nebanga yutsütsü. Aser süngji nebanga yur sülen, süngji ali nungi tera ajungketer longma nung, criss cross pattern nung abanga ayutsü aser direct sunlight nungi pila ayutsü. Aser tsünglu ajalokbabo kecha masü. Tsünglu season nung tzü araktsü menendaker saka takong dry season nung hopta nung ken tzü araktsüla. Aser iba ya ita 8 nungi ita 10 tashi nung tamasa kongerji apongtsü. Kechiaser mangrang jagi süng ya ajak tama ajitsüla aser iba sülenji dang apongtsü. Aser iba sülenjibo küm 3 nungi 5 tashi nung süng size aser tanük temerang isap nung kongerji küm nung anaben mesüra asemben küm 3 aser 5 tashiji apongtsü continue sa. Aser kongerji apongtsübaji koma metettsü ta asünung, yangi side nung ya temesüng yamai angutsü, aser temesüngji tanem tanemi chocolate color ta asünung ali sentsü mesüra asenok skin color ya küma aotsü. Anungji idangji asenoki metettsü iba ya konger apongtsü mapang tongogo ta. Ta aser iba mapang nungji asenoki hammer agi pa dak akotsü aser drum nung tzü nung ajungoka yutsütsü. Aser ibaji overnight mesüra bang ghonta 4, 5 ka yutsütsü. Ta aser agiteter mutonga yur anogo shi tzü arak tenzük nung anogo ana asem nung konger apong tenzüktsü. Aser tzü arak tenzükdang anogo asem pezü ka lir yamai tila adoktsü. Ta aser tanem tanemi pa iba stage agi aotsü, ta aser yamai tulu akümtsü. Iba ya harvest asütsü mapang shitak lir. Anungji iba mapang nung ya nenoki harvester ayoktsü akok mesüra piece atema ajitsü akok. Asenoki shiitake mushroom tsünü tsüngpongtsü demonstration ajanga angazükogo. Anungji asenoki asenok dak aliba resources aser climatic condition asen lima dak apet mapatem yamai meranga inyakdi. Kechiaser yamai venture ya tangari asen den compete asütsü makok aser asenoki dang meranga inyakarbang production aika sa iba ya supply sütettsü. Tanga lima India lenbo iba konger ya jenjang kanga dang tasak merijang aika jenjang akaba kechi nung anungji asenoki iba mapa ya meranga inyakdi arung ta ayongzüker. Aser shirnoki sa ano detail training aginer mesüra metsü aginer kü den contact asütsü ni detail yangi agütsür. Kanga dang pelar.